Welcome. Bienvenidos a nuestra clase de inglés para esta semana. Hello. Hoy día vamos a repasar un vocabulario de animales de la granja. Farm animals. Vamos a aprender preguntas que tienen las respuestas sí o no, que en inglés decimos yes, no questions. Y esas preguntas tienen que ver con el pronombre de esto, porque vamos a hablar de animales, ¿verdad? Este o esto. Is it? Y vamos a completar eso como una pregunta, ¿sí? Que comencemos con nuestro vocabulario. Recuerden repetir después de mí. Farm animals. Farm animals. Cow, que hace moo. Cow. Donkey, como hace donkey. E-haw. Donkey. Duck. Quack, quack. Duck. Goat. Goat. Horse. Horse. Rabbit. O algo así. Rabbit. Rooster. Rooster. Sheep. Sheep. Ok, repasemos los animales de la granja. A ver, díganlo. ¿Cuál es este? Moo. ¿Quién hace así? Cow. Repitan una vez más. Cow. ¿Y este? E-haw. Donkey. Repitan una vez más. Donkey. ¿Y este? Quack, quack, quack. Duck. Duck. ¿Y este? Goat. Goat. Estos son los que comen de todo. Dicen que tienen la barriga de lata. Goat. ¿Y este? Horse. Horse. ¿Y este? Creo que hacen squeak, squeak, algo así. Rabbit. Rabbit. Y este, cucurú, le gusta cantar en las mañanas temprano, ¿verdad? ¿Cómo se llama? Rooster. Muy bien. Rooster. Y por último, ma. Sheep. Muy bien. Sheep. Una vez más, todos rapidito, ¿sí? Cow, digámoslo juntos. Cow, donkey, duck, goat, horse, rabbit, rooster, sheep. Muy bien. Ahora vamos a hacer un juego que se llama Adivina el animal. Guess the animal. ¿Ok? Y yo te voy a hacer una pregunta y tienes que responder. Vamos a aprender cómo funciona con dos ejemplos. ¿Ok? Nuestro primer ejemplo nos va a enseñar con la pregunta que vamos a usar para este juego. Y la pregunta es, ¿is it a...? Y vamos a completar con el nombre de un animal. ¿Ok? Y esa es la pregunta. ¿Es este un o una y luego un animal? Y ustedes me van a decir si es cierto o no es cierto. Y les voy a enseñar cómo responder, ¿ok? Primero la pregunta es, ¿is it a...? En este caso, aquí está la figura. Y tenemos que adivinar el animal. Mi pregunta es, ¿is it a horse? ¿Is it a horse? Y la respuesta es sí o no, ¿verdad? Recuerden, estamos haciendo preguntas sí o no. Yes, no, questions. Entonces, la respuesta de esta pregunta es sí o es no. ¿Ok? Si la respuesta es sí, la respuesta es así. Yes, it is.
Esa es mi respuesta cuando la respuesta es sí. Digo, yes, it is. Ahí está, sí es horse. Muy bien, yes, it is. Ahora, aquí está la misma figura y mi pregunta es, is it a cow? Ahora, ¿cuál es la respuesta? ¿Sí o no? Y si mi respuesta es no, entonces respondo así. No, it isn't. Eso significa no, no es. Y luego aclaro qué es. Y recuerdan que hicimos el presente simple la clase anterior. Con eso yo respondo, ¿verdad? It's a horse. Esa es mi respuesta. No es una vaca, es un caballo, ¿verdad? Entonces digo, no, no es. Porque mi pregunta fue, ¿es una vaca? Mi respuesta es, no, no es. Es un caballo. Entonces aquí está mi respuesta. No, it isn't. It's a horse. Muy bien, ahora ya saben cómo preguntar y responder. Vamos a jugar. Is it a cow? Is it a cow? Practiquen repitiendo después de mí. Is it a cow? ¿Y cuál es la respuesta? ¿Tienen la respuesta? Muy bien, y aquí está mi respuesta. Yes, it is. Yes, it is. Muy bien. Siguiente pregunta. Is it a goat? Is it a goat? Muy bien, respondan. Yes, it is o no, it isn't. ¿Cuál es la respuesta? Recuerden, si su respuesta es no, it isn't, tienen que aclarar qué es lo que sí es, ¿verdad? Con una oración de presente simple. Y aquí está mi respuesta. No, it isn't. It is a duck. Muy bien. ¿Es lo mismo que ustedes respondieron? Muy bien. Ok, siguiente. Is it a rabbit? Is it a rabbit? Y su respuesta es yes it is or no it isn't. It is a... Okay, ready? Go. Yes, it is a rabbit. Yes, it is. Good job. La siguiente pregunta. Is it a rooster? Véanlo bien. Is it a rooster? ¿Cuál es su respuesta? No, it isn't. It is a sheep. No, it isn't. It is a sheep. Repitan una vez más. No, it isn't. It is a sheep. Mi siguiente pregunta es, is it a horse? Mírenlo bien. Is it a horse? ¿Tienen su respuesta lista? Aquí vamos. No, it isn't. It is a donkey. No, it isn't. It is a donkey. Muy bien. Siguiente pregunta. Y última pregunta. Is it a goat? Is it a goat? ¿Tienen su respuesta? Muy bien. Yes, it is. Yes, it is. Good job. Muy bien. Y esta fue nuestra clase de hoy. Repasamos nuestros animales de la granja, farm animals, nuestras preguntas de sí o no, yes, no questions, usando is it para los animales. Muy bien, recuerden repasar bien y mucha suerte. Goodbye.